Donc, les mycoses, on est en plein printemps. Oui. L'été arrive aussi. Est-ce qu'on va dire que c'est une saison ou deux saisons fertiles en termes de mycoses? On peut le dire dans le sens où si on pouvait demander aux champignons qu'est-ce qu'ils adorent, ça serait la même réponse pour tout le monde. Si on pouvait faire du micro-trottoir, ça serait l'humidité et la chaleur. Absolument. Donc forcément en été, on porte, surtout en printemps, on porte encore des chaussures qui sont serrées, qui sont fermées. Donc forcément, on a le risque de transpirer et donc on est en train d'avoir l'habitat idéal pour la prolifération des levures. Donc ça d'une part. D'une autre... Dit comme ça, c'est forcément de levure. Mais il faut savoir que déjà, il y a ça, plus bien sûr, avec l'approche de l'été, on a les piscines, on a les milieux publics. Quoique pour les gens qui font du sport toute l'année, ce risque est là dans les salles de sport. Donc, disons qu'il y a beaucoup plus de personnes susceptibles en printemps et été, parce qu'il n'y a pas que les locaux de sport, les piscines, tout ce qui est endroit susceptible à infection, exactement. Mais bien sûr, tout ce qui est les chaussures. Pourquoi? Parce que quand on porte des chaussures, on doit toujours savoir que ça doit être des chaussures aérées et surtout pas synthétiques. Donc, essayez d'avoir des chaussures en cuir et surtout aérées. Une fois qu'il commence à faire chaud, avoir des chaussures complètement aérées, des sandales qui vont permettre le pied de respirer. كيف قلتي على أنه فطريات أجواءها هي أجواء الرطوبة والحرارة، ولكن الشخص اللي ما عاناش، يعني كاينين أشخاص اللي دائما مهاجمين بهذه الفطريات على مستوى القدم وحتى على مستوى مناطق جلدية أخرى، ولكن أشخاص اللي هما ما سبق لهمش مثلا تصابوا بها، ولكن لارتيادهم هذه الأماكن المشتركة يتم إصابتهم. هل من الممكن عمل إجراءات مثلا احتياطية وقائية حتى لا يصابوا بالعدوى؟ ملي كنكونوا في شي بلايص بحال مثلا اللي قلنا ديال البلايص ديال السبور فين عندنا لي بيسين، اول حاجه نحاول ما نخلفش برجلي عريانين. كاين اسباب خصوص لهذا الشيء هذا، كاين حتى تقاشر اللي كيكون فيهم ان سيغتان دي ميتو كي فون ايفيتي ناخذوا دي شامبينيون. دونك نحاولوا دائما يكون عندنا واحد الصباط خصوصي ملي نكونوا غادي نمشيو لي بيسين ولا البلايص سبور ولا لي دوش ديال بلايص سبور، ما ندوش بالصباط ديالي، ما ندوش برجلي عريانين. بالنسبه للصبابط خصهم يكونوا دو كاليتي ويخليو الرجل ديالي تنفس. اذا كان نمشي نعمل لا مانيكور ولا بيديكور في شي بلاصه، جوج حاجات: يا اما تكون مأكده بلي هذيك البلاصه يستيريليز كل شيء وبلي كاينه نقاوه، لان مثلا لي باتوني دائما نطلبوا يكونوا ديال اللوح، ما يكونوش داك لي ميتاليك، باش نكون مأكده بلي غيستعملوهم وغيسيبوهم. اذا كنت البلاصه ما كنعرفاش ولا ما مأكداش من النقاوه ديالها، نشري الماتيريال ديالي ونكون ديه معايا ملي نكون غادي نمشي نعمل مانيكور ديالي ولا لا بيديكور ديالي. سا سي امبورطون. بالنسبه للتقاشر اولا بالنسبه للحوايج انتيم، نحاول القطن، نبعد من السينتيتيك، نبعد من النيلون، نبعد من الريضه.